Na atwi tuga nontu itwaciebere gi kiama kiao, na tuga tutikwenda kwathwa wathani bwa CBO ya Meru kairi, nontu kwina CBO ya Central, kwina CBO ya South. Atwathwe ni wingi, lakini nontu iguchange ya cartel, yokare tuchumburite town, tugucieberia na tutikwenda mantu jao bururu. Na twi tayari gwita ngugi na thiri. Reason yetu kuma gi CBO iji ikumaanisha ikwonania CBO iji iti na uma, iti na usawa, na iti na uhaki. Mbeca ici turacitia ici gi CBO na iki viongozi. Uraia kiuria, ukerwa ari, uwe kiama giaku gikengatwa. Uria kiuria na mbeca ici ata, ukerwa kiama giaku gikengatwa. Tinya kirungi kimwe kirija ibiama bibingi, bo baturaga kuria mbeca, kuria mbeca, kuria mbeca. Thaa ii batu twauga tutikwenda kwitha gwi CBO iu. Ibo tunyanyasa, na ibo tusumbura, na ibo botuma twitwa mungiki tauni ii. Ii. Abebere njirene. Ya stage ya Tuskys na ndoa iji tukwona cia stage thaa cionthe. Mbere mai muntu acierewe. Nontu ikeja kwithira ni o mwananchi kairi i mentho, abatere kuthikira uria mentho akumwira. Lakini ngari 10 itiromberwa marinya a bitina. Ngari 10 ndingiromba chairman bau bangi kethira itukubaigirwa kiao mono. O stage nijukia ngari ijiri ijiri. Kithongo chairman no CBO najukia ngari ijiri. Undu Nkume amujukirie ngari ijiri. Makutano iba bajukire ngari ijiri. Chari ni bajukire ngari ijiri. Stage iu ingi, Kibirichia ni bajukire ngari ijiri. Iu i ngari 10, na issue iu tukethira tukuresolve na kuresolve once and for all. Lakini tutitikiria ngari 10 citumirwa kwija kuruithia antu bangi Tuskys, antu nkuruki e ngiri na. Na tafadhali kiama kingi kiria gitita ngugi ya Tuskys, kia mbuga stage ya Bogaiti, kia mbuga ya Mugutano, wetwa werwa wije uthangikie baba gwita ngugi ya Tuskys. Uciurie uwe ri, riria uketheri ugwe twerwa twije tukuthangikie ri, na wi akine eku ri, na arokara ri, tukwingate ri, wigua atia? MCA wa Ruiri rwa Rera Mutuma Kalembe nerite ngavana Kiraitu Murungi arekane nwe buru na arwendwa ciawe irakuua icio nene ki cia Kalembe. Kalembe aritie mario ecokeria ngavana Kiraitu miario iraraugire kwina MCA bamwatukite ithe na beta kurianiria machao na ngoro, akiuga Kiraitu ika riitwa riawe ri nthi buru na aciumie gucokaniria kura ciawe ira ciaraganite. Buje ndaika memene ntuku ingi nkiuga, aja Kithoka ndi na prodigal son. Uria waigire mantu jakwa eta kuria macau na ngurwe. Twe wenka. Kinya Ruiri ndi na prodigal son ambaye tumefanya kazi na yeye sana, na itwite ngugi nyingi mono. Indi o ri twakinya nyomba, tukienda gutonya, gikiri kiria muntu ekirite kiongo kiagwa. Ruuji rwetika rutatonya i nyomba. Kwou kinya no bukwona ru bukathithia, kile tunataka ni viongozi wa maono, viongozi wa msimamo mashinani. Ni miario ya ngavana wa Meru Joe Kiraitu Murungi kiri ndiunga yawe nteere cia Kithoka ntuku ijiri nthiru. Miario iria itijukiritwe na uthu ni MCA wa wandi ya Ruiri rwa Rere, Joe Peter Mutuma Kalembe, akiuria ngavana Kiraitu Murungi kumwa gitio na gutiga kumung'wanthania na mutano uria wetire guturaniria na ngurwe, jontu bwa murungamo jwawe jwa gisiasa wamwe na murengo juria agwete mbaru. As my father, nugutera kidogo. Na arogutera, in fact, utirio tumba kung'ana na twinthe, umbikie kiracine kia Kawira Mwangaza kana Mithika Linturi, uthuganie Kalembe nwe thina eku. Uga nkwa prodigal son. Ngavana okwa ngakwira ukeja kwithwa uriona Kalembe na kiongozi bo thina eku, many problems you face, you will face many problems, mbere ya tariki 9 mweri jwa 8 ikinya. Nontu tiguni thina eku, thina eku ibara bucinda nabo. Uni kwithwa ndi kiamene kia UDA, tigukwa nkwa prodigal son mbita kurijaniria machau. Ndi na ma, uti ngurwe ukwatha ndene ya Meru. Nya mutano njoko agupinga. Kinya Kagwira ugwita cio maragara. Ati kubua cio maragara. Ni ekuru ugwita cio maragara. Na ukarega tucokeria ngavana. Itugwete heshima watukothakothia. My friend, uni ngukuthithiria tractor na mbeca ciakwa, ningwa ngakanika cikiuma nthiru, nkeja cio cia yakana na miaka 3. Ikirita ngugi, ikaita ngugi, ni wandi iriku ingi iriti ngugi Ruiri nontu nuranirire wengwa uga Ruiri ni iriti ngugi na inya sana. MCA Kalembe nkuruki nooritie ngavana Kiraitu Murungi gutitikana na baria bagucindana nawe gitine kia ungavana na kuringa siasa itina rumena, amu mutongeria wonthe na kioto gia kugwata mbaru murengo juria aguciendera ari wengwa. Ritaya ritaya na heshima, nikenda Kalembe nwe ajukia ngavana o Meru. Yes. Nikenda omba kwendelea bubwega. Na twatwe kwija Ruiri, itwarie twina heshima, ndirari o KPP, na urari a Jubilee, riria ndirari KPP, teka ndirari ja machau na ngurwe. Na indejire ndakuwa heshima, twarita ngugi bubwega, na utwokururia uria ungi. Kwou inya ndi UDA, bado William Samoei Ruto nwe ukuuga nwe ngurwe. Na nwe nao tugwita kuria na mbio. Kara ki baba oku na achimia oku bwachimie, na ara bwitite gwachimia, Kalembe nwe. Na kare ki UDA ogwe na Ruto ogwe, twejanire heshima au ngavana. Na tafadhali narua ndaria na ugwe ja uria wi baba, ndauga tu antenderie kidogo, kenda ntikeja kwija ukuguza. Mpe heshima, nkwe heshima. Oja uria urone ntastomere mucemanio jwaku, urari arwire, na ntirareta antu bakwa bakuringira kerere ja uria mworia kiongozi athithirie. Ntikumenya ino kundita. Mpe heshima, nani nkwe heshima baba, na ntina thina na ugwe. Indi ombagire heshima, I will give you in equal measure three times. Wigua uria pain itherwa ikari. Nkiripotera Weru TV kuuma Ruiri rwa Rera gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Ntuku imwe nyuma ya kuungwa mauri.